Hi, lie, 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 lie. Hi, die, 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 die. Hi, die, die, lie, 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 lie. La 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 Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam Asher kidishanu b'mitzvotav, Vitzivanu lehadlik ner, Vitzivanu lehadlik ner, Vitzivanu lehadlik ner, Shel Shabbat. La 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 la. Shabbat Shalom, welcome, Bruchim Habayim, welcome. It's been a busy week in the world. Let us find some Shabbat Shalom, some peace of Shabbat. Turn to page 5. As we begin our Kabbalat Shabbat service created by the Kabbalists of Tzfat, who used to go out into the hills, their hearts full of devotion to greet the bride Shabbat. Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Elyon, Mi Melech, Malchei HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu. Poachem leShalom, Malachi HaShalom, Malachi Elyon, Melech Malachi HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu. Baruchuni leShalom, Malachi HaShalom, Malachi Elyon, Melech Malachi HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu. Seidechem leShalom, Malachi HaShalom, Malachi Elyon, Melech Malachi HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu. We turn to page 11. We begin our Psalms, Psalm 95. Lechu neranena l'Adonai, Naria letzor yishenu, Nekadma v'anav b'todah, Pizmirot Naria lo.
Conclude on page 12 at the bottom. 40 שנה כות בדור, ואומרם טועה לבבהם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי ביפי. אם יבואון אל מנוחתי. La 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 שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו, ספרו בגויים כבודו, בכל העמים נפלאותיו, כגדול אדוני ומהולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים, כל אלוהי העמים אלים, ואדוני שמיים עשה, עוד בידה לפניו, עוז ותפארת במקדשו, אבו לאדוני משפחות העמים, אבו לאדוני כבוד ועוז, אבו לאדוני כבוד שמו, שאו מנחה ובוא לחצרותיו. די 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 היי די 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 היי די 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 היי די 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 לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, וימים באמונתו. Moving on to page 15. Adonai malach hagel haaretz, yismechu im rabbi. And page 16, the second half. Ohave Adonai Sinura, Shomer Nafshod Chasidav Miad Reshaim, Yatzileim, Or Zaru El Atzadik, Uleishrei Lev Simcha, Simchut Tzadikim, Maronai, v'yodu lezecher kodesh. Turn to page 17. Sing to Adonai a new song, for Adonai has wrought wonders. Mizmor shiru l'Adonai shir chadash, ki niflaot ha'asa, Hoshia lo yemino uzeroa kodsho di Adonai Yeshuato, li'enei hagoyim gilat tzidkato, zachar chasdo ve'emunato, לבית ישראל ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו, הריעו לאדוני כל הארץ, פיצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני
כינור וכינור וכל זמרת וחצוצרות וכל שופר הריעו לבני המלך אדוני ירם הים ומלואו תבל ויושביו נערות ימחאו כף יחד הרים ירננו לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ ישפוט הבל בצדק וימים במישרים ידי לידי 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 Adonai malach yirgezu amim יושב קרובים תנות הארץ. אדוני לציון גדול. קדוש הוא משה ואהרון. Concluding on page 20. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. Please rise. We turn to page 21, Mizmor LeDavid, a psalm about the power of the divine voice, shaking the world, but also gifting us peace. מזמור לדוד עבור אדוני בן אלים עבור אדוני כבוד ועוז עבור אדוני כבוד שמו השתחוו לאדוני ביתר קודש כל אדוני על המים את הכבוד ירים אדוני על מים מים רבים כל אדוני כל אדוני בהר כל אדוני שובר ארזים וישבר אדוני את ארזי הלבנון וירקדם כמו עגל לבנון וסיריון כמו בן רמים כל אדוני חוצב להבות אש כל אדוני יכיל מדבר יכיל אדוני מדבר קדש כל אדוני יכול על ילות ויחשוף יערות ובחלו כל עומר כבוד אדוני למה בור ישב ישב אדוני מלך לעולם אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום לי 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 Hi, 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 hi.
Please be seated. We turn to Lecha Dodi, page 23. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה, מראש מקדם נזוכה. סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה קומיצי, מתוך הפך הרב לך שבט בעמק הבכה, והוא נחמו עלייך חמלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי. על יד בן ישי בית הלחמי, קרבה אל נשי גאלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התעוררי התעוררי כבאורך, קומי אורי אורי אורי. שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתחקי ומטעמי בך יחסו. עניי עמי ונבנתה עיר על תהילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. We go directly to the last stanza on page 25, the stanza where we rise and turn toward the entrance to greet the bride Shabbat. בואי ושלום עטרת בלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. Please remain standing for the Baruch Hu, page 39a, our call to worship. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. Please be seated. We turn to a responsive reading on the far left column, page 39a, in English responsively. Beloved are you, eternal God, by whose design the evening falls, by whose command dimensions open up and eons pass away,
and stars spin in their orbits. You set the rhythms of day and night, the alternation of light and darkness sings your creating word. In rising sun and in spreading dusk, creator of all, you are made manifest. Eternal, everlasting God, may we always be aware of your dominion. Beloved are you, Adonai, for this hour of nightfall. ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני. Amari Varavim Ahavat Olam Beit Yisrael Amecha Avta Toraton. For they are our life and the fullness of our days. The last 5 lines of the Hebrew. Ki hem chayenu, yorech yameinu, uvehem negei yomam v'layla. Ki hem chayenu, yorech yameinu, uvehem negei yomam v'layla. V'yavatecha al tasir mimenu leolamim. Baruch ata Adonai, ohev hamo Yisrael. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. V'yavta et Adonai Elohecha b'chol levavcha ub'chol nafshecha ub'chol meodecha. V'hayu hadvarim ha'ele Asher Anochi mitzavecha hayom al levavecha peshinantam livanecha v'dibareta bam peshivtecha bevetecha uvlechtecha vaderech ushokbecha uvekumecha Ukshatam liot al yadecha, ve'ayu letotafot beinenecha, uchtavtam al mezuzot betecha uvisharecha. You okay? Impress these words of mine upon your heart and upon your soul. Bind them as a sign upon your hand and as a symbol above your eyes. Teach them to your children by speaking of them when you sit in your home, when you walk on your way, when you lie down, and when you rise up. Inscribe them upon the doorposts of your home and on your gates. Vayomer Adonai el Moshe lemor daber tzitzit. למען תזכרו ועשיתם כל זאת כנפשים. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם אמת. Turn to page 43b, a responsive reading. 43b. You proclaim the covenant on the 7th day. You declared and decreed it, we listened and heard Beloved, it. this day we inherited delighting in its remembrance. And began to And command commanded the word, remember, remember, Zachor. From the time you bestowed it, joy filled the hearts of Yeshurun, the people you redeemed. Securing the cause of righteousness. You exalted Shabbat as a sign between us forever. In 6 days your world was formed. On the 7th day you rested. And on this day, Israel, your people rest. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. We sing a song on page 44.
Who is like you, Adonai, among the mighty? Hay bye bye bim bim bam, yabba bye bye bim bam. Hay bye bye bim bim bam, yabba bye bye bim bam. Mihi chamocha bailim Adonai. Mihi kamocha nedar bakodesh. Norati lo tosefele. Norati lo tosefele. Malchutecha ra'u vanecha. פוקע ים לפני משה, זלי זלי יענו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר, כי פדה אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, ויעמידנו מלכנו לחיים, ופרוס עלינו סוכת שלומך. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, ויעמידנו מלכנו לחיים. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני, הפורס סוכת שלום עלינו, ועל כל עמו ישראל, ועל ירושלים. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי 6 ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, ושמרו בני ישראל את השבת. לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי, שבת וינפש, שבת וינפש, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. יתגדל ויתקדש מרבה, בעלמא דברה קירותי, וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון, ובחיי לכל בית ישראל. בעגלה, ובזמן קריב יאמרו, אמן. יהי שמי רבה מברך, לעלם עלל מעל מיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמא ויאמרו
Amen. Please remain standing for our silent Amidah for Friday nights. We begin on page 47 and we continue through to page 52. Omer Rav al Yisrael Amecha Yal Kol Yoshvei Tevel Tasim Leolam Shalom Rav al Yisrael Amecha ועל כל יושבי תבל תשים לעולם, כי אתה הוא מלך האדון לכל השלום, וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל בכל עת ובכל שבת בשלומך. ברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל בשלום. Please remain standing. We turn to our Kiddush for Friday nights. We are on page 55. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותו ורצה בנו ושבת קודשו באהבה וברצון הנחה לנו זיכרון למעשה בראשית כי הוא יום תחילה למקרא קודש, זכר ליציאת מצרים. כי בנו בחרת, ואותנו קידשת מכל העמים. ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת.
Please be seated. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. There's a story about a Rebbe, Hasidic Rebbe, who was known for his immeasurable peace that everyone felt in the court. Animals came close by. And then one day, one of his shamashim in the Hasidic court, there are those who are the helpers who help make everything happen inside the court. One of the shamashim, and they always thought, well, what more do I need to do? I'm spending my whole time here in this court. I'm serving. There's nothing more I need to do. But one day, one of the shamashim began to wonder, well, maybe I shouldn't stay here my whole time. Maybe I need to go out there and actually strike out my own path. And just then he walked into the court, and then he heard the Rebbe talking, and the Rebbe was talking to somebody else, but he thought, this is directed to me. And the Rebbe was saying, it's no good to stay here and think, all I need to do is turn up here and serve the court. What really is needed is to follow the teachings. What is really needed is to put the teachings into actions. This is what I want. This is the highest way of serving the court. In the book of Deuteronomy that we're reading right now, Moses is on the edge of the promised land, and we know he doesn't enter the promised land. And one of the reasons he does not enter the promised land, according to some of the commentators, is because the people were relying too much on Moses as their leader. And they felt, we don't have to do anything. Moses is doing everything. We can just let Moses do everything. And so this is a moment for Moses to step aside, for people to feel we have to not only have Moses amongst us, but we have to also follow the teachings, follow the ways. And so in our parsha this week, we have the middle of Deuteronomy. One of the words that comes up over and over again is the word lishmoa, to hear. We have it in the Shema that came up in last week's parsha, and this week we have the second paragraph of the Shema. If you hear, in the beginning of the whole parsha is also if you hear. Again, if you hear, if you hear. Are they really hearing? Of course they're hearing. They're listening to him giving the speech. Of course they're hearing what he has to say. But the question is, what does it mean to actually hear? How deeply are they really listening to it? And in ancient Hebrew, to hear, lishmoa, isn't just to hear it and for it to go in. And it's not even hear the way I tell my kids, did you hear a word I said? It's even more than that. It's about how do we then integrate that further into us. And this is such a big part of Judaism. It's the reason we keep reading all these stories of these ancient figures, the patriarchs and matriarchs, year after year. And even though they live such different lives, well, human nature is the same. How we react in the world is the same. We still have what to learn because we still face the same internal hurdles. We still face the same family situations. We still face a world that's broken and it needs justice and us acting to make it happen. And so the greatest following in our parsha is when the Torah says, well, God is a devouring fire, but you have to follow God. So how do you follow devouring fire? Doesn't that eat you up? And so it answers, well, you follow devouring fire by emulating it, by trying to understand, but trying to hear what are the teachings you can learn. So what are the teachings? Well, just on one hand, it's all the actions, just like God in the Torah clothes the naked, so should too we need to clothe the naked. Just as God, Adam and Eve, just as God comforts the mourners, as God comforts Abraham after the death of Sarah, so do we have to comfort the mourners. Just as God helps bury the dead, so should we bury the dead. But it's even more than that. Just as God is shalom, just as God is peace, we too all need to find a way of becoming peace. And when we find that way of becoming peace within us,
then we've truly heard all those teachings. We've heard all those times our old scriptures have told us to hear. We've heard the essence of all the lessons. We've brought two opposites together. We've created a new whole, and we bring that peace to all around us. Shabbat Shalom. We turn to Aleinu, page 56. Please rise. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל עמונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגובה מרומים, הוא אלוהינו אין עוד, אין עוד, אין עוד, אין עוד, אין עוד, אמת מלכנו, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד ושמו אחד ושמו אחד ושמו אחד. Please be seated. We turn to our Mourner's Kaddish on page 58. And this week we are observing the following yortzites: Seymour J. Adler, Miriam Amitai, Louis Belay, Harold Blumenthal, Miriam Bolotsky, Mark Brown, Samuel Enrique Carniol, Natalie Chabner, Jacob Cohen, Paul Engel, Olga Feitler, Sam Finkel, Nathan Getner, Milton Goldberg, Edward Gusfield, Jacob K. Hanfling, Julius Hershevitz, Jacob Hirsch, Jan Cantor, William Karp, Shirley P. Cass, Dora Lakin, Goldie Lamb, Walter Landau, Eve Levine, Janet Lewis, Cynthia Joe Lieb, David Lipschultz, Pearl Motlowitz, Claire Novak, Irving Nuger, Carl Orlin, Dorothy Petrovsky, Joseph Schiller, Lucy Schloff, Sol H. Siegel, Harry P. Sinton, Mitchell Sklar, Abraham Stabiner, Alice Stark, Harry Steckman, Esther Bailey, Turner, Libby Tuvin, Ruth Lieberman Wolf. If you're observing a yortzeit or in mourning, please rise and join me in the words of the Kaddish. Yitkadal v'yitkadash Shemei Rabbah. Ve'alma divra kirutei v'yamlich malchutei. V'chayichon v'yomechon v'chayei dechol Beit Yisrael. V'agala v'zman kariv v'imru amen. Yehei Shmei Rabbah mevorach la'olam olmei amaya. Yiparach v'yishtabach v'yipa'ar v'yitchomam v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yitalal Shmei dekudesha b'richu ve'ela mekol birchata v'shirata tush bechata v'nechemata da'amiran be'alma v'imru amen. Yehei Shlomo Rabba min Shemaya v'chaim aleinu v'kol Yisrael v'imru amen. V'oseh shalom b'molav v'yaseh shalom aleinu v'kol Yisrael v'imru amen. Announcements this evening will be from Jerry Bloom.
Thank you to John Henry for ushering. Thank you. Okay. Here are the announcements for this August 4th. Mazel tov to Ilana Sidoro and David Raudelis on their upcoming marriage. Come to services tomorrow morning and enjoy the sweetening with the ufruf. And please be sure to come next Saturday for our extraordinary musical Simcha Shabbat service. There will be babysitting and a kids' play area, so come solo or with friends or with family. We are once again opening our kitchen and asking members to make the Kiddush special by making your own kosher recipes or sponsoring our caterer, Wes, to make a treat. Look at the emails to reserve the kitchen and/or agree to sponsor. Upcoming, we are indebted to Dr. Aryeh Zamora for continuing his invaluable Sunday sessions beginning this Sunday at 11 a.m. A fascinating study of Israeli democracy in crisis, the rise of Israel's extreme religious right, and the aftermath of the Six-Day War. A survey from 1967 to 2000. Check your mail to read materials for this Sunday's class. Next Sunday, our annual golf outing returns at Meadowlark Golf Course in Hinsdale, reserved for tea times beginning at 1 p.m. and follow with a Giordano's pizza dinner. If you don't golf, but you do socialize, reserve a spot to eat pizza with us. Deadline has been extended, but please sign up now, register or call the office. Save the date, our annual barbecue, the outstanding mashup of Shabbat on the lawn and BBQ and musical Shabbat. It's set for Friday, August 25th. Registration for young families is open, while members and friends registration opens next week. We are initiating an exciting new program called Shul Babies and Bubis and Zaydas to pair different families and foster relationships between younger and older members of the Har Zion community. Designed to address the needs of families whose relatives don't live in the area anymore. While building engagement, call the office or Barb Young for more information. We are joining with Oak Park Temple and the secular Jewish community and school to partner to support the response team caring for the up to 40 migrants living at the District 15 police station in Chicago. There is an urgent need for meals that are currently being donated by individuals, restaurants, organizations, and other faith communities. Our Jewish communities will provide breakfasts on Wednesday mornings at 8 a.m. It is Har Zion's turn again on Wednesday, August 30th. And finally, Vladimir, please leave your prayer books with the binding facing upwards so that the Sidurim last longer. We are able to compost again, so please be aware of the proper bins for the waste products, and Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Let's turn to Yigdal on page 62 to conclude our service. Yigdal Elohim Chai Ve'yishtabach Nimtza B'netel Metziuto Echad V'en Yachid Ke'yechodo Nelam V'gam En Sof Le'achduto En Lo דמות הגוף ואינו גוף, לא נערוך אליו קדושתו, קדמון לכל דבר אשר נברא, ראשון ואין ראשית לרעותו, הינו אדון עולם לכל נוצר, יורג גדולתו ומלכותו, של נבואתו
נתנו אל אנשי סגולתו ותפארתו. לא קם בישראל כמו שעוד נביא ומביט את אמונתו. תורת אמת נתן לעמו אל, על יד נביאו נאמן ביתו. לא יחליף האל ולא ימיר דתו לעולמים לזולתו. צופה ויודע סתרנו, מביט לסוף דבר בקדמתו. גומל איש חסד כמפעלו, נותן לרש רע כרשעתו. ישלח לקץ ימין משיחנו, לפדות מחכה קץ ישועתו. מתים יחייל מרוב חסדו, ברוך עדי עד שם תהילתו. מתים יחייל מרוב חסדו, ברוך עדי עד שם תהילתו. Please rise for a concluding bracha. Kadosh Baruch Hu, Holy One, blessed be He on this Shabbat. May we learn how to walk on roads of righteousness, following the Creator, following the great figures of our faith, to know how to bring peace, to be peace, and to make our world whole and at one. And let us say, Amen. יברכך אדוני וישמרך. May Adonai bless and protect you. יאר אדוני פניו אליך ויחונקה. May Adonai's countenance shine upon you. May Adonai bestow kindness upon you. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. May Adonai's countenance be lifted towards you, and may Adonai grant you peace. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom, everyone. Good Shabbos. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom, Rivka. Shabbat Shalom. From Shabbat Arizona. Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom from the else. Sorry.